Apa itarima tu paddoangenna te, iyanatu ampai isuroki lo mitai, ko makkarobai tauwe, ko maggerei, loki saksikan. Aja na iya ko bagi daging te talo, de, iya ko maggerei, usahakan ko purani rippu sapingnge, engkaki tettong okkoro, saksikan, iya tona tu ampai nateangi Nabitta makkellu, nateangi mencukur kumis, mattobba, natea Nabitta. Ko tamani bulan Zulhijjah na manessaki memang makkaroba, jangan bercukur dan jangan memotong kuku. Nasaba magai, makkeda Nabitta, iya tu watakkalemu melo immitai karobana. Lanjutkan pembahasan kita yang sebenarnya ibadah yang paling dekat ini adalah masuknya bulan Zulhijjah, ya, jadi Zulqa'dah, kemudian Zulhijjah. Jadi pelaksanaan ibadah kurban. Namun ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan berkaitan dengan masalah-masalah keutamaan dalam ibadah. Jadi sitongenna Bapak Ibu sekalian, iyaro pakkasiwiangnge, iyatu kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, naseng Nabitta, narekko rulle pannennungengngi tasiddi pakkasiwiang. Makanya jamaah upasengi, namo tassero upami, yang penting yulle mui mappannennungeng. Misalna, sempajang sunna duhata, istiqomahkan. Iya, sempajang tahajud, istiqomah. Nasaba iyatu sempajang sunnae masing-masing memiliki keutamaan. De tu napada-pada. Istilahnya sholat tahajud itu kebanyakan fungsinya untuk derajat keutamaan. Jadi itu sih kutu sholat sunnah duha termasuk bukan hanya kesehatan tapi juga untuk rezeki. Iya. Tapi engka to tu bacaan-bacaan Al-Quran memiliki keistimewaan khusus. Jadi ko yulle pannennungeng iyaro, termasuk yang sering saya sampaikan itu membaca Suratul Mulk, Tabarakah, kemudian Suratul Waqiah, Idza Waqa'atil Waqiah. Yaitu ko Suratul Waqiah untuk rezeki, Suratul Mulk itu untuk keselamatan. Dena ko ballino, bahkan tidak akan kena azab kubur. Bahkan engka sura narampe Nabitta sebagai wasiat lokko alena Pangulutta Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Makkeda Nabitta napodangngi alena Pangulutta Sayyidina Ali, siapa yang membaca 10 kali surah Al-Qadar sesudah wudu, maka Allah akan mengangkat segala kesusahannya. Jadi cuma jarang orang mengamalkan juga itu, Bapak. Yang biasanya kita baca satu kali atau dua kali atau tiga kali. Yang masyhur itu ketellu. Nasaba orang yang membaca surah Al-Qadar tiga kali, itu akan dibukakan pintu surga. Sesudah wudu, tapi pura majjenne. Jadi setiap puraki majjenne, baca doa sesudah wudu. Purapi tabaca paddoangenna jenne, nappa tabaca surah Al-Qadar. Kalau bisa, tiga kali. Sikanja-kanjana ko yulle baca ke-10. Iya, jadi kan magampang mo, ko puraki majjenne baca doa, kemudian jalan masuk masjid, kita baca Al-Qadar. Itu wedding genna ke-10, nappa kita ko tamaki masjid baca, atau kita berdiri di situ membaca. Bisa juga baca sambil jalan. Jadi itu mesti makkadoko kiro maddoa matteru, tidak mesti mengangkat tangan. Nasaba nawasiatkangi Nabitta ko alena Pangulutta Sayyidina Ali, makkeda nigi-nigi tau bacai surah Al-Qadar 10 kali sesudah berwudu, maka Allah akan mengangkat segala kesusahannya. Bahkan, tennia iyaro bawang, makkeda itu mendapatkan pahala Lailatul Qadar. Jadi itu keutamaan-keutamaan. Jadi inna anzalnahu fi lailatul qadar. Jadi itu dibaca 10 kali. Ko de tulle ya ketellu nah. Akan dibukakan pintu surga. Ya, ko de tulle ketellu, keciceng nah. Nah, itu. Jadi doa sesudah wudu, kemudian baca surah Al-Qadar satu kali. Itu jadi, engka tu aga-aga, Pak Bu, istilahnya tidak terlalu berat, tapi itu keutamaannya sungguh sangat luar biasa. Nah, kemudian, karena ini berkaitan dekat dengan pelaksanaan ibadah kurban, upasengi, nasaba de tu na iya manenna je tauwe mampu makkaroba, tidak semua. Cuma memang iyaro Nabitta natekankan nih, nasaba iya karobaewe dasar hukum awalnya adalah sunnah muakkadah, tania wajib. Kecuali engka tau mattinja, itu baru wajib. Pak, iya tu karobae, Pak Bu, sitongenna narampe tu Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau mampu makkaroba na de nakkaroba, podangi tu tauwe aja na nadepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Falan yaqrabanna musallana, naseng Nabitta. Jadi aja na musuro lao masigi. Jadi ya ko engka tau mampu makkaroba na de na makkaroba, podangi tu aja na nadepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Onrona ceccana ro Nabitta. Iya, istilahnya bukan dibenci apa. Termasuk i tau masekke. Tapi memang karobae, Pak Bu, de na magampang ijama nasaba idi pasipulu dui, idi melli saping, purai gere ya bagian. Iya, makkiro. De na pada ko makkeda mappabbottingi, igere idi manrei. Iya kan begitu. Walaupun kurban itu ada sepertiga bagian kita. Engka bagiatta sepertiga. Jadi manyameng moto tau makkarobae kecuali nasar. Apa iya toro wita tau panritae, tabbagi to pendapatna. Engka tau panrita palabai secara mutlak, narekko engka tau mate, keluargata, indo tagi, ambo tagi, atau keluarga dekat, nadapi wettu akkarobang, meki makkaroba atas namanya. Engka tau panrita palabai secara mutlak. Yang penting sudah diniatkan. Satu. Yang kedua, engka to tau panrita de napalabai, ko de gaga wasiatna. Termasuk ni alena pangulutta Imam Syafi'i, salah satu pendapatnya itu tidak membolehkan kurban kepada orang meninggal kecuali ada wasiat. Nah, iyanatu ampai iya makkokkoe salama tuo mopi to. Nah, iyako nadapi wettu akkarobang, tapodangi anakta, makkeda, "Nak, iyako pole mate-mateku baja sangadie, natakko engkamo masagena dimu nadapi wettu akkarobang, akkarobangnga." Nah, itu pasti sudah sampai pahalanya karena sudah ada wasiat namanya. Jadi, apa anak'e mitu wedding pesengeng? Anak. Iyako anak'e kan agak ini, iyako lakkai yarega bainewe, wedding sa to maddennuang, tapi de to na to maddennuang siseng. Pa iyako matei, matei bainewe, na baine pe malakkai, ya sabarani, bainena mani tu napattama makkaroba. Iya, makkiro, kecuali kan mampui. Jadi, ya kan begitu. Makkotoro lakkai. Kalau meninggal suaminya kemudian istrinya, paling ako makkarobai, lakkaina mani tama, iyo poko anak'e, itu agak dekat. Makanya biasa makkadaka, wasiatkan ke anak-anak kita, itu lebih utama. Kita podangi anakta makkada iyako nadapi wettu akkarobang nangka modi mu masagena nak, nawedding makkarobang, karobang. Itu bisa. Nah, kemudian, iya karobae Pak Bu e, ibadah sitongenna, tongengngi sunnah, tapi pahalanya itu luar biasa. Makkeda to panrita ya, dua tellu tu to panrita jelaskan makkeda, tidak ada pahala ibadah yang paling cepat. Jadi degaga pakkasiwiang, dua tellu pakkasiwiang, Pak, yang paling utama sebenarnya itu dari semua itu, karoba, masijala dalam tu apalanna. Masijala dalam tu apalanna. Makkeda Nabitta, depa namitti darana iyatu olokolo yakkarobangnge nadapi tanae, lettu'ni apalanna ko Puang Allah Ta'ala. Itu onro sijakna pahalanya itu diterima. Nah, itu makanya usahakangi cuma kapang ko, makanya mosi na kapang tadi. Deto nale la suloli. Iya. Iya. Kada, ya, kadang-kadang memang, ya, mudah-mudahan, memang tu karobae, Pak Bu, to melo makkeda ibadah magampang, maraji-raji to. Cuma dia ko kampotta, ya, ko melo ibandingka bembe siba sapingnge, sebenarnya masoli bembe. Ko ibandingi sapingnge. Apa iya ko saping, iya ko 2,5 juta ciddi tau engkana. Iya ko bembe na 2,5 juta dita, ide ka bembe talolongeng ko 2,5 juta. Iya na de na 3 juta la yasi atau 4 juta. Nappa ki wedding lolongeng bembe. Tapi iya ko saping tama pitu waseng, wedding 2,5 juta, engkana wedding. Teruntuk. Itu sudah bisa masuk 2 tahun umurnya. Iya. Pak, iya ko unta dia kan itu terpakai di unta sapingnge mi. Bembe 1 tahun lebih. Iya. Jadi usahakangi ko karoba, iya pe ko de tullei. Ini yang sering saya sampaikan. Iya ko de tullei tama maneng, cidina. Usahakangi nangka lakkai na tapatama lakkaitta na. Iya di matewe lakkaitta, idi na tama, ko mampuki. Kalau tidak mampu, kalau masih hidup suami mampu, ya kunaro. Lakkaitta na, idi na roanewe, tapaccioni keluargata, akadaki iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Macam mana itu? Iya. Jadi, aja na bainewe tama asenna, kecuali nasar. Iya ko makkeda ciddi mi makkaroba, de to nakkaroba lakkaitta na bainewe aja, lakkaitta na tapatama asenna. Ya, tapoda banni makkeda taniakengngi untuk aleta, istri dan anak-anak. Demi na cocok iteppu. Makkeda iya, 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 tidak. Kalau untuk mengikutkan. Menurut penjelasan Nabi tako kita, makkeda to panrita, iyaro tau makkaroba tamai asenna mendapatkan pahala sunnah ainiyah namanya. Iyaro ipaccio ero, makkeda dapatkan pahala sunnah kifayah. Makkeda engka dasarna, dasarna iya pulukki Nabitta. Apa iyaro Nabitta ko nadapi wettu akkarobang, ta dua bembe nagere. Iyaro nagere pammulangnge, makkeda haza min Muhammad wa ali Muhammad. Iya. Iya gaga pulukki Nabi Muhammad, haza min Muhammad, untuk Rasulullah dengan wa ali Muhammad, keluarganya. Iyanaro dasar nala tau panrita, makkeda weddingi paccio keluarga, katu matu tabage. Makkeda iya ko sapi dena cocok. Jadi ko bembe. Itu, ka bembe nagere Nabitta tania sapi. Jadi makkeda iya ko bembe igere, weddingi paccio keluarga. Jadi makkeda iya bembe wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Pada batena pas, pada batena Nabitta. Pada Nabitta ko makkarobai ko nagere ro bembe, haza min Muhammad wa ali Muhammad. Jadi pulukko Nabitta sibawa keluargana Nabitta. Napaccio, nasiaga benena Nabitta. Napaccio maneng iyaro. Iya ko dasar nala dasar te makkeda iya nagagewe, iyala dasar makkeda haza min Muhammad wa ali Muhammad, nasaba bembe nagere nabitta. Jadi iya ko saping, de nacocok ipake iyaro. Engka pendapat tu. Iya mi nacocok ipake narekko bembe. Wedding ipaccio keluarga tapi tidak disebut namanya. Kedudukanna mi iteppu. Engka to makkeda tidak. Bembe sapi pada-pada. Pangewanna iyaro bettuangenna aja na tapallampe iyaro idi mani. Nasaba makkeda kan Nabitta ko makkaroba iya alena siba keluargana napaccio. Demi nawedding iteppu tacidi-cidi. Misalna makkeda Akbar Muhammad iya de. Narekko beneta sibawa anakta nasiddi mi aseng tama. Ndak usah disebut nama istri sama nama anak. Asetta na nappa taniakeng pahalana. Taniakeng mi tapaccioi untuk istri dan anak-anak. Kemudian, iya ko karoba Bapak Ibu sekalian, standar maksimal itu siddie saping pitu aseng. De nawedding ditambai, de nawedding digenna rua. Engka kissana tu gurutta Kalibone. Saya pernah baca itu di salah satu artikel makkeda, engka raja ko Bone melli tedong, tania sapi melli tedong. Maka raja. Dia kecau raja tedonna. Na aruai sibawa. Apa enneng anakna, suami istri jaji aruai. Napodangi Pu Ima makkeda, "Wedding mo kapang aruaka tama ko siddi tedong?" Makkeda Pu Ima, "De na cocok." Nasai de cocok, Pak, maraja tedokku iya. Iya ko te nasa madenni mi tedonna ya cocok pitu. Ya upe nasa na de cocok raja, wedding arua. Makkeda Pu Ima de na cocok, wai macai. Nasuro Pu Ima rewe. Akan aja ni ko gere Pu Ima. De nasa mupahangi. Nolli, nasi nolli, ina sininna ro imangnge nolli, de mana kapalabai. Sisenna gurutta Kalibone yolli, makkeda gurutta, yolli ni makkeda, "Weddiga tama arua tau?" Aga nasa gurutta, makkeda, "Kan issengi makkeda maraja ewangnge, te cai kala mappangewangnge." Makkeda gurutta, "Wedding, tapi jolo-jolo. Mega tanaiko. Iya ko makkira janna tedommu e. Apa iya tu matu tedongnge ko iya karobangnge tu matu isi ko suruh monri, ilala suruga. Kira-kira ko makkira janna tedommu mulle ga menreki?" Nasa wede ulle matanre ladde, makkeda gurutta, "Alliangengngi bembe cidi nangka maccekengi." Nasa jaji di nasa pukkali, iya pala melli bembe, elo di melli bembe, nasa wedding garua, nasa wedding. Apa pitu tau ko tedonna, cidi ko bembe. Jadi itu caranya gurutta. Jadi kadang-kala memang menghadapi orang seperti itu susah. Kadang-kala biasa, Babu. Engka iya biasa dua tellu iyaro jamaah lao runtu makkutana. Sitongenna jadi nakkutana, memang mappangewa sibawa idi. Apa, engka naipodangi laleng, ina de nulle tarimai. Makkeda jamaah ada aja nabasana. Dan itu berat. Nah, makanya upasangi, iya ko standarna, maksimalnya itu pitu aseng tassiddie saping. Ko saping, pitu aseng. Tapi tidak mutlak tujuh orang. Iyanaro na wasengnge makkeda ciddi aseng wedding paccio benena siba anakna, tapi dena wedding nateppu. Makkedami, "Iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku." Makomero. Iya ko mampuki misalna makkeda, siaga biasa nawaja te ko passetangan. 2,5 juta di engka. Iya, 2.700.000 engka to. Iya. Yang paling aman itu 2.700.000 sampai 3 juta, makokoe. Iya, ko kui kampotta. Iya, ko daerah Papua, 5 pa juta ciddi tau. Iya, pokoknya di kampotta, ya, alhamdulillah. Itu nama soli ladde sapingnge. Jadi, upasangi, kalau mampu ki. Kemudian, iya ko standar ke atasnya, de gaga. Makanya sitongenna makie. Iya ridi tau sogi e, ajakna napitu aseng, ajakna telo makkacillikeng aleta. Ellini sapi ciddi untuk keluargata. Ko mampuki. Aja takkeda to, Bapak, mata-mata ka ko tu ciddi aseng. Apalagi ko padangka sapi, ina makunru tongeng itu. Pangka to tu padangka sapi, de nakaroba. Jadi carana, ika makie. Iyaro karobae standar ke atasnya itu tidak ada. Misalnya begini, siddi tau lima saping, boleh? Weddissa? Apa iya tu Nabi Ibrahim makkaroba, 1000 bembe. Okko riwayat itu narampe ko dalam kitab Risalah, 1000 bembe nagere, 100 unta. Pada itu paka gaga toko Sidrap makkaroba 1000 bembe di. Iya. Iya. Jadi 1000 bembe nagere, 100 unta, na alena mi. Bettuanna aga maknana iye? De gaga standar maksimal eganna tu ko karoba, makkeda, wedding makkeda ciddi tau lima sapi. Bangsana misalnya Pak Bupati, mattungke kecamatan sapinna. Oh gitu. 11 kecamatan ngoko Kabupaten Sidrap misalna. Ye melli sapi tassiddi kecamatan, melli sapi ngokoro, nakarobangi. Boleh. Idi tau me masagena dita. Pada Presiden Prabowo taung riolo kan? Tassiddi wasa kabupaten ya. Manumi apa saping, saping limosin elli? Iyaro ta 500 juta, makkeda tosi ka iya. Aja nana iyaro sapi makero rajanna, sapi balina. Coba gare, ko 500 juta. Nalle-mallegi ciddi, nappa nalia sapi bali. Yako sapi bali siaga natuju? Woi, liwa eganna. Na iya karobae ibilang, appalanna pole ko bulu-bulunna. Makanya Nabitta, berapa bulunya, sekian jumlah pahalanya. Kega mega bulunna sapingnge ko ciddi, neko 10. Pasti mega 10 itu. Jadi, itu ya, makanya. Aja nana iyaro, makanya sori madda 7 juta, na ciddi mi saping. Pega ini. Kan begitu. Ah, wedding tabage. Aja nero makkeda, memang harus dipilih makanjae. Pa itu ko sara'na karoba, de nawedding malasa. Iya ko malasa manessa de nawedding. Yang kedua, madoko. Iya ko madoko manessa. Pa itu sapi madoko yang magampang itanrai, Pak. Maderri to tu kata makkeda to je na madoko sapingnge manipi-nipi mi. Biasa bahasana pabbalu sapingnge. Iya tu. Ko memang palaku. Tapi makkedai gurutta, iya ko lima tau tettong, na tellu tau makkeda madoko, dua mi makkeda de, madoko iya tu. Itu. Kemudian yang kedua ko meki tanrai, iya tu bekas tulanna, katu buko rusukna sapingnge, iya ko, iya tu kan majjure, iya ko liangi warnana bulu-bulunna pas tadangngi okkoro garis tulannya, madoko iya tu. Ko liangi warnana. Pasti tu liang ko tu. Istilahnya iya ko mabolongi, maridi-ridi bulunna ko tu tujunna tu, laleng bukunna, tujunna tu jalur tulangnge. Nasaba de gaga daging okoro, baluranni sibawa buku, nasabari na berubah warnana bulu okoro. Ah, iyo poko pada-pada manengi bulunna, de na majjure, manipi-nipi mi, de na madoko senna itu. Ah, tapahang ya? Jaji magampang mo tu irisseng sapi madoko, makkeda, iya nalia warnana koro tujunna garisi'na buku rusukna bulunna, kada hi madoko je. Kan magampang. Kemudian de to nawedding keppang. Engka keppang napalaba tau panritae, keppa kega. Sukku sapingnge yelli de nakeppang, tiba-tiba laipanoi pole otoe, tannia idi paluppai, alena luppa. Kan biasa ke sapi makkoro, ipalolo-lolo ni pano magi na alena luppa, natako tasigerru ajena nakeppang, itu tidak masalah. Masih dibolehkan. Iya. Tapahang ya, makkomero. Tapi iya ko keppang memang de nacocok. Buta, de to nawedding. Iya ko katarak, engka matanna mapute, engka tu biasa koro tujunna tona matanna mapute cedde, napalaba tau panrita. Karena dia tidak buta. Iya mi de nipalaba ko butai. Nah, selama de to nabuta tidak masalah. Kemudian, pokki. Ikko'na kan? Tanru'na polo, de to nacocok. Engka tau makkeda yang tidak ada dagingnya, misalnya, doccili. Apa iya tu sapingnge biasa ko pura mattumpu, biasa sabbo doccilinna, sope. Engka palabai, karena di situ tidak ada daging. Hanya kulit. Engka tau makkeda de, iyaro sope doccilinna, caca ya. Engka tau tu masalah tu pura iteddo, engka palabai, engka tau de napalabai. Tapi kebanyakan membolehkan. Engka mi ciddi, sitongenna ko secara hukum cacat, tapi dibolehkan. Kega? Sapi pura ilasa yang sudah dikebiri. Itu boleh. Paham ya? Jadi engka kamma sapi sudah dikebiri, bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikebiri itu enak karena dagingnya lembut. Engka hadisna Nabitta. Jadi iya ko sapi pura lasa de namarigaga, weddingngi pake makkaroba. Dibolehkan itu yang sudah dikebiri. Nah, kemudian iya mironna keppang, pokki, buta, polo tanru'na, madoko, malasa, de nawedding. Itu mutlak tidak boleh. Nah, jadi usahakan ko apa, iya tu ko karoba, iya tu maderri to sapingnge, engka tu degaga, aga nasenna? Ajene tu taggattungnge, tatimonri. Iya, aga nasenna, ya, kan dua yolo kan, engka imonri, taparessa iyaro. Iyaro taparessa ko loki. Engka tu sapi dega kenna ro, termasuk cacat itu. Nah, ko melliki saping. Sapi karobang. Kemudian usahakangi, naanjurkangi Nabitta, narekko tamani bulan Zulhijjah, apa iya, iya tu ya, apa, Bu? Tamapi uleng Zulhijjah, nappa ka lo melli saping, kalau mita saping, kalau belum masuk bulan Zulhijjah, saya belum. Jadi tamapi bulan kurban, nappa ka lo melli, biasa tu makkeda masoli ade. Jadi biasa ko piro. Jadi usahakangi, ko melliki saping, kita paressa iyaro, ko saping, iya ko bembe ka manyameng. Iya, ko bembe. Iya ko bembe tu idi meni lo paressai. Cuma memang ko kampotta, iya ko saya perhatikan. Iya ko bembe igere ko Idul Kurbangi, 5 pa juta lebih. Nappa maraja tongeng. Apa kalau di pondok itu kemarin berkurban, engka dua bembe, 5 juta naliangi. Masoli bembe ko Idul Kurban. Iya, jadi masalahnya ko sapi, ya de to, ya ko 5 juta dua ni tau tama itu. Gitu. Jadi, kemudian kata tu biasa istilah makko ya. Siselleki makkaroba, kata tu biasa. Makkeda iya taungnge iya, tau pemeng idi. Sebenarnya sebaiknya berdoa. Iya taungnge iya makkaroba, tau pemeng, mudah-mudahan bisaki dua-dua. Ah, begitu. Aja tuli-tuli ciddi. Ilodongi, apa itarima tu padongan nate, iyana tu ampai isuroki lo mitai, ko makkarobai tauwe, ko maggerei, loki saksikan. Aja na iya ko bagi daging te talao, de, iya ko maggerei. usahakan ko purani rippu sapingnge, engkaki tettong okkoro, saksikan. Iya tona tu ampai nateangi Nabitta makkellu, nateangi mencukur kumis, mattobba, nateangi Nabitta. Ko tamani bulan Zulhijjah na manessaki memang makkaroba, jangan bercukur dan jangan memotong kuku. Nasaba magai, makkeda Nabitta, iya tu watakkalemu melo immitai karobana. Nah, taroni gondrong lo malleppe. De to, anu itu biasa te maderri ceppina si bajanggo na nasa, ah, makalelle seddi kolloro. Karena bettetta kan 10 sona to. Iya, pas masuk bulan Zulhijjah kan kopi 10 na. Kenapa? Makanya, tapi usahakan kalau mampu, kalau mampu, jangan bercukur. Dena haram. Disunnahkan tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Berarti ya, ko engka tau mattobba, makkellu, ko manessai memang makkaroba, makruh hukumnya. Dena madosa, engkami appala sunnah dena lolongengi. Nah, itu kuncinya. Jadi pada ko tamaki masigi, de tassempajang sunnah tahiyatul masjid. Ya engka appala de talolongengi. Puraki massempajang mangaribi de tassempajang sunnah. Engka appala makruh mi asenna. Apa sunnahnya? Sholat sunnah. Ya. Kecuali pada yarona tama ka de massempajang sunnah. Nasaba magai, massalawa ni tauwe. Sudah merah matahari, sudah mau tenggelam, itu disebut tanduk setan. Engka tau panrita, termasuk Imam Syafi'i, tidak menganjurkan lagi untuk sholat sunnah di saat-saat seperti itu. Jadi, tinggal membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kemudian duduk. Iya, nasaba makkeda tanduk setan. Walaupun ada ulama yang tetap membolehkan. Nah, iya. Tapi kalau Syafi'i itu tegas, tidak boleh. Pada sempajang sunnah imonri nasara. Iya, itu kuncinya. Jadi apalagi ko macella ni matanna setan kalabu sisenna, nappi meliang memang to Nabitta yonri massempajang. Apa setannya koro tanduk setan itu. Biasa itu kalau masuk. Biasa juga ada ulama yang membolehkan memang. Jadi ko engka tau massempajang sunnah aja na tapasalai, kami mau palabai. Sholat sunnah tahiyatul masjid. Ada juga yang memang tidak. Saya masih pegang yang tidak. Ya, yang silakan, yang mau sholat silakan. Saya tidak permasalahkan. Nasaba iya tu idi okko ustaz e, de na wedding makkeda iya upake, yang mana napake tau e tidak. Iya, nasaba masing-masing ada pendapat ulama, tidak usah diinikan. Kemudian, engka ronna pakkutanana Pak, pakkutana tama, makkeda, wedding ga ipasigaru tau tu siba tau matewe? Iya, atau makkaroba? Boleh. Boleh. Engkami je tu tau maddeke siddi. Aja na perlu pulangi. Engka tau tu maddeke siddi. Makkeda misalna, iya tona tu ampai cia patung-patungan. Pada misalnya, Pak Bahar. Memang karoba. Iyaro sapingnge nonroie Pak Bahar, pennoni gennani pitu tau. Na melo ti makkaroba benena. Napaccio ko sapinna tauwe. Na iyaro sapinna tauwe, lakkainna tauwe koro. Lakkainna te koro tama. Kan makkiro. Makkeda pekkoni matu ka iyaro sapingnge laisea ko suri monri, berarti sibawi lakkainna te masea sapi. Kan makkiro. Iya tu tau de narekengi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako engka atakku pigau ciddi deceng, lo palleppirengngi tu siddi deceng mancaji 10. Makanya ro ko to makkaroba na to maggere sapi ciddi, berarti 10 tu sapi ngangkatna. Iyanatu ampai pitu tau wedding tama. Kaya ko 10 sapi ngangkatna siddi kan, berarti pitu sapi ni bage-bage ta ciddi ta, tama mani ro kesenna. Engka patellu soro, ka 10. Engka patellu soro. Aga ni goreng tellu ewe? Iyanatu yalo ko lino, makanya sepertiga bagiannya orang yang berkurban. Nah, tapahami? Makkiro, iyanatu ampai engka sepertiga tabata, ko to makkaroba. Aja tale manengngi panitia e. Maga to tu panitia kurban naseng. Ah, ale bani tau makkaroba sikilo. De nakko. Iya panitia e, panitia mi. Tagererangi sapinna tauwe, kemudian tabage pitui, nappa tale tau makkaroba tamasenna. Alena pattaroi ko engka mena taro. Iya ko meloi mala manengngi, ale manenni. Alena pabbagei, tapi iyaro idi tau makkarobae, de nawedding lebbi sepertiga tala. Barakna 10 kilo tanakna dagingnge siddi tau. Talani 3 kilo lebih aman, talai 3 kilo, tabberenni iyaro 7 kilo. Nah, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah. Iyanaro yalengngi pakkere, yalengngi miskin, yatim, iyanaro passidekka. Engka sepertiga hadiah. Sedekah ke hadiah kepada sahabat. Wedding yaleng tau sogie, kakama tau sogi ko pasetang de nakaroba bawangi lagi. Iya, wedding lai kiring lo Juppandang, maka engka yanu ke sahabat ko kuan wedding dikirim. Itu sepertiga. Jaji tataroi sepertiga. Kecuali iyaro karobae kurban nasar, tinja de nawedding yala. Mesti tasidekka maneng. Nah, paham itu? Jadi usahakan ko nasar, jarang moje nasar koe. Iya mitu biasa katinja-tinja ko malasai. Nani tau mate. Malasai nasai, iya ko madisimo ka po, makaroba ka po. Itu, iya kan gitu. Jadi, tapi dia makan jasa, karena itu adalah doa. Jadi upasangi, iyaro nak karobai salai sepertiga. Setengahna tu ko to melo. Misalnya siaga tange'na sapingnge magampang. Jantunna banna tatimbang. Na pura tagere nalega jantunna, taloddo iyaro darae koro ilaleng jantunna nappa tatimbang. Siaga tange'na itu jantunna, seko to tu tange'na daginna. Iyako 1 kilo berarti 100 kilo iyatu sapingnge. Iyako 1 kilo 3 ons berarti 130 tange'na iyatu daging. Manessa tu rekenna. Itu keseimbangan. Makanya ini tu banna timbang tauwe jantunna. Itu. Nah, kemudian ini kan kami pui maggeresang itu, tapi sitongenna je tu karobae, makanja ladde ku idi gere sapi karobata. Cuma tidak semua orang bisa menyembelih. Mega mi tau. Nah, iyaro maggere'e, aja natala upah, upah penyembelihan, wedding moki tarima passidekka. Makanya di panitia makanja tu ko tapodangi ro tau makkarobae, makkeda sitongenna tu ellinna sapingnge sekoe, tapi untuk penyelenggaraan kurban engka tu tambahanna 20 sebbu. Iyaro passidekkana untuk yang menangani. Itu boleh. Wedding sah. Jadi aja mi takkeda saro gerena. Pa engka to tu biasa kampong, ulunna sapingnge nalengi Pu Imang, Muhammad. De to nakko ko di. Aja lalo. Monro to ko bolana Pu Imang sitinro-tinro ulu sapingnge. Aja na ulunna talengi juku khasna. Ya kan? Juku khasna talengi tapi sedekah. Aja takkeda tawa gerena. Pai ko makkedaki tawa gerena atau saro gerena, mancaji upai. Itu ndak boleh. Kemudian, iyami marejjingnge. Depa nu marejjing mopa wita. De naweddingi balu balulanna saping akkarobangnge. Wah, iya marejjing. Iya. De nawedding balu. Nasunnahkangi Nabitta ilemma. Iya. De nawedding balu. Nasaba okkiro monro bulu-bulunna. Teka pangi dia ko kampung tai balu di. Wah. Nasi ke daging. Namo iya ria wakka koe kuero kulo ko makkaroba ka. Nala maneng to te, tapi memang bukan panitia, bukan yang berkurban. Kan engka palabai makkeda yang penting tania tau makkaroba balui. Kan engka palabai makkoro. Makkeda engka, makkeda yang penting tania tau makkaroba, tapi engka meto tau panrita. Nattia memang toi. Makkeda tau makkaroba tania tau makkaroba aja mubalu. Lemma bawani itu. Iyo puri di biasa makkedaki, ah, lao sale tu kui lemma yolong kamu angkat nana. Kan begitu? Ada manfaatnya. Itu biasa kan begitu, daripada lemma bawa de gaga gunana. Tapi iya ko mabbicara haddesa i tauwe, mabbicara haddesa kie. Secara mutlak, makkedai, iya memang tu iyaro balulanna sapi akkarobangnge atau bembe, nasunnahkan metti Nabitta ilemma ditanam. Pada ko to mahakika, iyaro balulanna bembe e ilemmai. Itu dianjurkan itu. Deni akibua genrang. Iya, dianjurkan memang itu, Pak. Disunnahkan itu. Cuma idi kan makko maniro istilahnya kan engka mupalaba ije makkeda yang penting tania tau makkaroba balui. Ah, iya naro. Engka palaba iyaro. Iya. Tapi iya ko hukum dasar, iyaro nak, ko igatta malempui becci nasa tau panrita. Aja mubalui. Aja to musuro te balui. Lemma iya tu. Ah, ditanam. Makkiro. Kemudian, weddiga mabbenni. Weddiga mabbenni daging karobae. Itu pernah tahu saya. Ah, iya. Weddiga mabbenni. Makkeda tau panrita, engka wettu nattiangi Nabitta ni pabbenni daging karobae. Di awal-awal Islam, de kasi namega tau makkaroba, namega tau butuh daging. Sehingga Nabi tidak membolehkan lebih dari 3 hari. Kah? Maka de nawedding naliwa 3 esso. Berkembang meni sellengnge, mega ni tau tama selleng, madeceng sellengnge, mega tau makkaroba. Makurang ni tau melo mattarima daging, pa rata-rata makkaroba maneng i tauwe. Sudah boleh tinggal, walaupun sampai 1 tahun. Yang penting bagiatta. Iya gaga ewe, talani dasar. Tentu makkokkoe to. Iyaro haddesa e berlaku umum mi. Makkeda bara'na, iya ko kui pasetangengngi na tellu mi sapi nagere te, na 100 tau kasi-asi, ajalanna kapabbenni. Abbagiangengngi. Apa iya tu ko daging karoba, deni nasu ni abbagiangeng. Tabbagiangeng mamatai. Ah, daging karoba disunnahkan dibagikan dalam keadaan mentah. Iya, aja takkada, aja nenero tapikkiriki si makkeda, wah, nappa ni atu maressa si, masessa si atu nasi pemeng, nappa ni nalia pabbumbu, tania na urusatta. Iya ko de nulle nasi lomo tu balu ko pabbalu basso. Kan begitu. Biasa ki garuntu to, yale daging karoba lao balui. Biasa to, itu tidak masalah, dibolehkan. Iya mina salah kui di makkaroba nappa dibalui. Ko tau kasi-asi taleng, nakala ide na yaulle posarai nasu na dini, memang lo balu, de na marigaga, karena itu sudah bagiannya. Pada meko to makkaroba tinja, na ya sidekkang, na takko lo massiara kio, ko loki massiara ko ro bolana tau purai sidekkai lagi. Na iya ronna sapinge, purai tagere ro, na palennekangi, aja takkana harangi de, halala, apa taniane di punna, purai ditassidekkang. Iyaro passidekkata, nassidekkasi tauwe pemeng. Ah, begitu. Tapahang itu? Iya, tapi jadi nasala ko majjanciki. Ada kadagi napacilakkangi ka 5 kilo, tidak dalam bola nasi batu kilo manre. Wah, itu masalah itu. Ini. Jadi itu kuncinya ya. Jadi ya bandar lo tanu makkeda. Iya ko tinja. Kemudian engkau nak iyaro makkeda pekko ko sigari to mate tau tu. Dia nomor gaga. Pak Gere itu menerima rasa ulu. Iya, tania kama almarhum napau almarhum. Iya kan makkiro, makanya biasanya lai core itu kongka to mate, teppu senna. Kan tania tau, tania Pu Iman niakangi mappangolomi. Idi na tau makkarobae pangoloi niakangi karobata. Makanja je tu narekko pahalana diniatkan kepada orang yang meninggal. Sitongenna namo tu je de tapakkarobai tomatoatta matewe, tette tilolongang apala karoba, yang penting makkarobaki. Apa engka yaseng syafaat pahala. Iya ko wija-wijae makkibua deceng, malolongeng tomatoae. Iyanatu ampai tau maupa, iyatu tau megai anakna. Pak, iya ko pa anakna nakkaroba maneng, we maupa ambo'na, pak lolongeng appalang empat sumber. Iya ko ciddini. Iya, itu. Jadi makkiro. Iya, tapi aja mo tanu maga pada sisa gaga. Engka to tu tau manang maka sekke. Itu. Jadi di tau manang ya akkaroba laloki aja na tanah manawa iya tu makkeda aga-aga de akkarobaki. Nasa ya de nallagai te warang parata ko mate. Na depa tamate tu natuli makkita jille makkeda marasa-rasa ni kita sapi seko anu re ku baga. De, de makkokkoe. Makanya upasangi akkarobaki. Pasti masagena cuma engka paddongenna tu makanja. Iya ko melo ni gere sapingnge, iyaro biasa pagere upo dato ye. Sunnahnya ti di pagere, layalai pisoe nappai taro ko yawana allonna sapi melo igere. Ero pisoe yakkatenni makkoi, ipasallu ko yawana, ipalenna makkoi. Palenna jolo ko yawa. Karena tempat sapi tidak melihat pisau, ko yawana allonna itaro, dena ita itu. Dena mungkin ita. Iya ko tuli nakkatenni magi, iyaro najallo kada saripu ko tuli ko gai. Nattea nabitta. Pada mi tu ko to maggere, nattea to tu nabitta ipitang sibawanna olokolo igere. Natteang. Iyanatu nakkeda Nabitta aja munu akkadua olokoloe. Ya sakirangi sapingnge nappa igere ko sibawa ko sapi nangkani tuli cillengi makkoe. Itu ndak boleh. Makanya biasa ya, udah kada ripung mana sisengi jolo. Asal sio maneng sapingnge, siseng marippungi. Selesai maneng ripung, nappa igere. Supaya de nitai atau sekalian engka motu makanja, pakeki karoro atau daring. Jaring katu jaring manu itu lai getteng. Ko igere sibanna koe, tutu yukoro aja nitai. Ya ko mega saping, ya ko tacciddi, minta doni, Pak. Maraji toni tu tagere tu sapingnge tu, ko dena pura rippung tu, ko pura igere sibawa ko sidappe, na dena paja mangaru ya tu. Karena makkiro, maga je ko idi, ko engka tau sibawatta igere ko sidappe, tanampe pabula-bula matatta de. De pana igere na tenre mamata, makkada iyasi matu. Makko mati tu olokoloe, iyanatu ampai nabitta natteang, aja muselengiwi, aja munu akkaduai. Pada mitu ciccae, napalaba Nabitta yunu, tapi matanre appalanna ko cicemmi ibampa na mate. Iya ko kaduani mubampa nappa mate, 100 mani appalanna nasa Nabitta. Iya ko katellui mubampa nappa mate, 50 mani appalanna. Jaji pede marepa ibampa nappa mate, itu sebenarnya pahalanya semakin sedikit. Nah, iyanatu ampai sapingnge ko olokolo igere, makanja ko matarengngi bangkungnge pakewe. Nah, jadi ko matarengngi de narasai, pada di ko matarengngi pisoe ko to makkira to, namadari tappa niraki, mapesse pitu matu, makkada, "Oh, naira kaje pale, Pak, matarengngi." Iyo poko makunrui de, pabe, saka tau magere sapi dua bangku napake, si pia-pia begini sering makai ge. Aja, jadi engka sakangi ta patarengngi, mega motu makkokkoe, manyamani bangkung pagere makkokkoe. Kemudian, nah, kona ero makkedaka yawana. Makanja tu ko tamai nappase'na olokolo ini gere, makanja. Jadi pagere ya, tapata ko tamai bembe sapi pada-pada maneng. Iya natama nyawana, mangiso itama natappa igere, iya mani ko manyawai massu matu, iya naro bakas sembelihangnge nola nyawana massu, de nabbau dagingnge tu. Nah, ko ciaki ko mabbau. De to tu namarica dagingnge, marakko. Itu kuncinya. Jadi, ko to maggere, tapi hati-hati ki, tausahakangi tapacenga cedde sapingnge tagettengi allonna. Aja tapacukui, malliwekkammai pisona i paggere e, nadapi cakkonna, nalai iyatu ure'na maputewe malebbae, makko lebbana e, napettu iyatu, itu beracun. Iyanatu namaderri engka tau jamba-jamba ko pura manre daging. Pettu iyatu ure mapute okkoe cakkonna. Engka ko tiase tadang. Sisambung latu cappa ikko'na iyatu. Sisambung toi tu sarafna lokko ulunna iyatu ampai tellu tu aga-aga nattea to matoatta riolo. Aja mugetteng ikko'na, aja mutette i tanru'na. Biasa kan engka tau nattette i tanru'na, aja lalo, iyana engka tau tette i tanru'na nabanrei matana tette ko nanre dagingnge karena terputus itu pecah pembuluh darahnya. Nah, makanya ko to maggere aja nadapi ro cakkonne monro kakamma, paggere mappammula yawa na putara ini. Pada aja. Iyami tu lalang nafas, lalang jalur makanan, passappina lele wali. Iyami tu ipettu. Iya napettu iya tu, iyami tu. Nah, aja napettu iyaro maputewe, katu mapute ko benre cakkonna yase lao monre, aja. Apa na iya tu pettu, itu akan tersebar virusnya istilahnya, nasaba iyanatu namaderri mapaddiwa tatte ko nanre, jambang-jambang. Pada namo de napettu iya tu ko nattette ite tanru'na, atau ikko na nagetteng, natassitta iya tu napecca itu, oh ya sudah, itu yang jadi masalah. Makanya hati-hati toki ko maripu sapi ni. Iya. Kadang-kadang itu dia diperhatikan itu. Iya. Iya, iya ko igettengi ko na maderri metto. Aga piro napa bahan? Oh iya, engka to sedding onna jolo gare itengke. Aku undang kurban kalau nama. Ah, iya ko asenna tau matewe ipatama langsung, engka tau panrita makkeda iya sidekka maneng daginna. Deniala. Iyami ko asenna tau tuwe ipatama, tapi naniakangi pahalana lokko tau matewe, boleh diambil sepertiga. Kemudian yang kedua, maga ko engka tau melli motoro baru, na maccera motoro, sitongenna iyaro bahasa maccera e tarubai. Iyaro maccera itu bahasa toriolo. Pakeki istilah syukuran. Jadi aja takkeda maccera, akkedaki syukuran. Agere manuki sebagai tanda kesyukuran. Meki mabbarasanji de namarigaga. Tapi aja tapittiki dara motoro e. Aja ni gere manu e nappa ipaccenne ko ri tattau apa aja. Iya ko syukuran motoroki, ko tania binsing atau wae, alaki wae, nappa idongi. Ibacangi suratul Fatihah, nappa ibacangi salawat, bacangi suratul Fatihah, kemudian doa selamat, nappa ibacangi ayat kursi, nappa ibaca bismillahilladzi la yadurru, nappa iyaro wae iboloreng iyaro kendaraan. Nah, disiramkan. Itu tafaul sekaligus doa. Aja na darana olokolo e mancaji najisi itu. Nggih. Iya miko makkeda misalnya syukuran rumah, maccera bola tau-tau, de namarigaga syukuran, barasanjiki. De namarigaga. Tidak masalah, salawat kepada Nabi. Iya. Cuma walaupun nanti ada biasa diajarkan itu, pa iya tu tau matoa riolo ko makkeda massalawa, sitongenna deje nassalawa. Orang tua kita itu ko makkedai salawa, makkedai salawa suku. Iya kidi massalawa makkedaki Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, atau makkedaki Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko tareka, nabaca saya tu, tapi engka yase'na ero naseng. Itu itutu i matae, nappa itahan nappase'e. Nappa ipatedde maneng paringerrang linoe, pannawa-nawa linoe. Nappa ita alewe masuk dalam lautan nurnya Muhammad. Iyaro nurna Nabitta itai alewe tama koro, dikasih masuk aga melo ipammulai. Patama maneng koro. Iya ko tamani ko lautan nurna Muhammad, makkedani madat ya Rasulullah. Pertolongan dan syafaatmu Rasulullah. Iyanaro yaseng salawat sukku dalam hakikat. Iyanatu biasa napake te, ko melo mattaneng-taneng, ko nakkatenniaro, makkapejjang itu. Kemudian dia melihat dirinya masuk di dalam lautan nurnya Muhammad. Apa makkedai iya sininna alangnge nurna Nabitta. Iya gaga nurna to Nabitta. Jaji napatama koro naparewa lokko ancajiangenna. Kada kenroi pole iya pole kui nurna Nabitta naparewa lokkoro, nappa iya ko napalennai nillaui pertolongan pole ko Nabitta. Madat ya Rasulullah. Nah, iyanaro napake biasa to panritae. Iyanatu naseng makkeda sukku, biasa napake mattaneng-taneng. Biasa napake mappammula. Ko itu ni itu, dia itu biasa makkeda, ya dia itu namalampe bacaku salawat, yang kelinga na dena salawat. Iya ko salawat kan makkeda Allahumma salli, na dena salawat. Mammekkomi, ternyata itu yang dipakai. Nah, iya. Saya kira iya na pangolongangi. Jadi, de namari, tapi aja takkeda maccera, Pak Bu. Taselero maccera. Akkadaki syukuran. Taleggangi ro engka najisi'na ganna. Apa tu dupaki, de namarigaga, sunnah. Itu menyalakan dupa dianjurkan. Cuma memang nasaba sanroe maddupa, yaseng ko ketemu apa tu dupa, sanro toni. Iya aja ro sanroe pada dupa. Padahal dupa itu adalah sunnah, dianjurkan. Saya kira, iyana pangolongangi, mamuji-maji napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, Allahumma muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.